Right ke bangani bami, sengiyaqala ukuperforma. Ngicela ume lapho nje ubuka umalume. Bangani bami, liyabona silama visitors from Russia. My sister is from Russia. This man Rasta is not an African. He's not African. He's a black African from America. You see, Motherfucker, motherfucker, motherfucker. motherfucker. That is something That like is that. something. So they are here for us. For us, not for you. Not for you, but for us. You see. Laba bazobakwazi kulo muntu onje eAfrika. Lobo ngela cent at least bakubone le America. Because you see, this thing is not an African recognition. No, it's an international. Recognition. You understand? Bangizwa ukuthi njini? Zamilathi nangu umuntu. Hey, wena fana. Maybe la ungalala ukhwehlela namhlanje. Unayo boyfriend mntanami? Akanayo angithi. Nangu umuntu. Mama indoda ingakubheka uyishame ngesmayile. Ngesmayile. Engabhayisa umngenise lapha endlini ebona. Lapha ku-red room. Lapho ubhora khona 24 hours breakfast. Easy. Kuyisi kuya ngaphakathi. Kuyisi ungena phakathi. Kodwa ekuphumeni umfazi wabe phambili indoda emuva. Yeah. Usudliwe susele le 10 rand zokugibela. Lapha khona i-12 rand. Abanye bangena etekisini wena uyakudrayiva sakubona baba. Kwathi imali ubunayo. Dlani indoda isalele ebhrugwe eliyi-1. Khona izoba lengqondo. Khona izoba nefrustan. Ngoba amadoda niyaphapha too much. Hawu. Sukani umuntu uyazihambela edrobheni lapho uthi uyamthanda. Abakubo sebekhathele ngaye wena uthi uyamthanda kabadliwe. Mina kangidliwe khona. Yekela lokhu ubhekana nomntwana. Yingane le. Abantu umntwana omncane lo. Siyadla le ngane. Uyakudla usale nebhrugwe eliyi-1. Ungabona sekudelela ekhipha ulimi lwakhe efaka endlebeni yakho uzogcina umtshela ukuthi ule enye indlu ebrown fisher. Yena ubheka ungasena lutho. Lapho uyabe usiyishit. Totally nothing. Eh? Oh. Ungavumi lokhu kuyafela engubeni zakho lo. Yebdala, awuthe. Kahle kahle ikiss uyigcine nini? Uyigcina ku TV ku generation. Mabekhisana uphomba ukuthi eish. Ngoba into entsha le. Egoli sinamazulu amabili. Right. Sine Hong Kong yomzulu. Ehhe. Original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-Hong Kong yomzulu. Right. Ungathi sakubona baba uthi yebo usho uyahamba. Ehhe. Le original. Original Zulu. From eNquthu. Right. Ungathi sakubona baba.